Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Jacinto Rigoberto de Deus, liuhusi reuniaun koordenasaun ho membru Konsellu Koordenasaun Munisipál, KKM, iha salaun apuramentu Vila Nova, Baucau, Sesta ne'e, husu Baucau-oan atu hametin unidade hodi simu podér lokál no desentralizasaun administrativa. Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Jacinto Rigoberto, esplika fatór estabilidade nu'udar rekizitus importánsia atu governu sentrál deside ba kada munisípiu atu implementa podér lokál no desentralizasaun administrativa, tanba ne'e nia husu entidade hotu-hotu atu prepara an nafatin hatudu espíritu kolaborasaun no hametin unidade hodi garante estabilidade iha munisípiu Baucau. Imi-ninia servisus i liuliu imi-ninia rekursu sira, inklui rekursus umanus, i ida importante liu imi-nia unidade. Desentralizasaun la'ós ba desentralizasaun ba munisípiu ida, la'ós fó ba grupu ida ou fó ba partidu ida. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisipál Baucau, Veneranda Eurico Lemos Martins, hato'o agradese ba prezensa Vise-Ministru mai ne'ebé partisipa ona iha reuniaun koordenasaun ho membru Konsellu Koordenasaun Munisipál atu fó apoia no kontribui hanoin kona-ba preparasaun simu vizita Governu Sentrál, lideradu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, relasiona ho polítika implementasaun desentralizasaun administrativa. Ha'u mós ohin relata ba Exelénsia Vise, katak aprezentasaun ka esbosu ne'ebé maka ita prepara, lori mai hetan apresiasaun no aprovasaun iha Konsellu Konsultivu, Konsellu ne'ebé aas. I ohin, ita mai lori fila fali ba Konsellu Koordenasaun. Partisipa husi membru Konsellu Koordenasaun Munisipál hamutuk na'in 64, kompostu Prezidente Autoridade Munisipál, Sekretáriu Munisipál, Administradór Postu Administrativu, reprezentante xefe suku, Diretór Servisu Munisipál, no dirijente delegasaun territoriál.